Assalamualaikum, pamulo pambukak kato. Jo bismillah kato dimulai. Salam jo sambah disampaikan. Mano sugalo niniak jo mamak? Mamak ibaraik kayu gadang, kayu gadang di tangah koto. Urek tahujam nan ka bumi, pucuak maleto langik ijau. Ini dulu lah, Bang. Sarumpun jirak jo tinaman, samo dirambah kaduonyo. Bahimpun siak jo parema, samo disambah kaduonyo. Ikolah randai Garuda Minang, nan basasaran di Simpang Ampek, dalam nagari Koto Hilalang, dalam daerah Kabupaten Solok. Banda urang kami bandakan, banda nak lalu ka muaro. Kaba urang kami kabakan, urang baduto kami tak sato. Nan takaba Panglimo Gaga, duo jo diri Sri Nilam, sarato Bujang Baganto. Maklumlah kami anak randai, umua nan balum satahun jaguang, darah nan balum satampuak. Gadang badan gadang diruweh, tolong dunsanak samparonokan. Nak rang Padang mangumpa banang, digumpa lalu dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang namonyo panjang, elok diputa nan nyo singkek, kito ambiak sajo nan baguno. Tuan Kadi di Padang Gantiang, Indomo di Saruaso, sunyi dunsanak sakuliliang, randai sajalan dicarito. Video cerita, cerita, cerita. Tipak di diri Panglimo Gaga niaik di hati nak baralek. Niaik di hati nak baralek. Imbau dubalang nan baduo sinan. Sinan tabukak kato-kato. Mano Tuleman jo Galang Sapi? Agak kamari pandeka tagak, kito barundiang sakulu. Ampunlah kami, Tuan Panglimo Gaga, ampun baribu kali ampun. Apo ko sabab kami diimbau? Dek Tuan tolong tarangkan. Nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam pamikiran. Mano Tuleman jo Galang Sapi? Mangkonyo kalian den imbau. Danga dek kalian elok-elok, nak den curai den papakan. Dalam samalam tadi, denai tamanuang duduak surang, Luka kana di badan diri den ai. Lah 3 tahun namonyo kito indak baralek. Malu kito di urang banyak. Bacakak indak babalasan, batapuak indak batimbalan. Di nan sakarang iko kini, den ai baniaik nak baralek, baa pikiran hati kalian? Ampunlah kami, Tuan Panglimo, di bawah silo urang kabasaran, tantangan maksud Tuan itu. Satitiak indak kami tuman, sabarih indak kami lupokan, satuju kami, Tuan Panglimo. Manolah kalian nan manduo? Mandanga rundiangan dari kalian, sanang rasonyo dalam hati, sajuak dalam pamikiran. Iyo basuo bak papatah urang, karajo elok-elok kito pacapek, nak jan ditimpo di nan buruak, nan buruak kito lalaikan, antah ditimpo di nan elok, eloklah kito pagagehkan. Tuan kan Panglimo Gagah, kok iyo alek ka kito mulai, di mano galanggang ka kito pancang, alek mano ka kito pakai, dek Tuan tarangkan malah, nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam pamikiran. Kok baitu kato kalian, iyo pulo mah kironyo. Pakan datang kito baralek, di hari Satu malah harinyo. Tugeh dibagi masiang-masiang. Datuak Leman ka jadi juaro, galang Sapik ka jadi janang, alah ka jaleh tu kalian. Ampunlah kami, Tuan Panglimo Gagah, mandanga rundiangan Tuan tadi, sanang rasonyo dalam hati. Datuak Leman ka jadi juaro, galang Sapik ka jadi janang, kok iyo ka jadi janang, apo ko sifat ka kami pakai, limbago mano ka kami tuang. Maklumlah kami mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Kok ado kilaf jo kilafan, butolah kami tantang itu. Baa pikiran hati Tuan? Kok baitu kato kalian, danga dek kalian elok-elok. Datuak Leman ka jadi janang, jadi janang tangah galanggang. Tahu di angin nan basauik, tahu di ombak nan basambuang, tahu di sisiak-sisiak katik, tahu di cakak nan ka tibo, tibo cakak ka malarai. Tibo di diri si Galang Sapik, kan awak ka jadi juaro, jadi juaro tangah galanggang. Muluik manih kucindam murah, raso baiak. Kok ado alek nan datang, bao masuak ka dalam kampuang. Tambahan karajo bakeh kalian, tibo di hari nan barisuak, layangkan surek ka dalam kampuang. Patuik panggia kalian panggia, patuik undang kalian undang. Nan jauah buliahnyo datang, nan dakek buliahnyo tibo. Di nan sakarang iko kini, nan dek hari alun lai tinggi, nan dek paneh alun lai garang, denai bajalan nyo lai. Ka baraliah sinan juo yo andam oi, aliah ka diri bujang baganto, duo jo Puti Reno Nilam. Manolah Nilam gadih nan jombang, rupo nan elok ka pamenan, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Agak kamari Nilam tagak, ado rundiangan ka disampaikan. Ondeh Tuan Bujang Baganto, tasirok darah di dado, tapacak paluah badan diri. Apokoh sabab jo karanonyo mangko Tuan datang kamari? Manolah nilam janyo denai. Nangkoknyo denai datang kamari, dek buruak untuang parasaian, danga dek nilam tantangannyo. Puyuah jo punai sadang tapang, mati ditembak kaduonyo. Takicuah denai di galanggang, ayam sikua talingo duo. Ondeh Tuan Bujang Baganto, usah Tuan bakato baitu, jauah taibo hati nilam. Usah manyindia caro itu, mukasuik Tuan denai maklumi. Lapeh nan dari Bukik Tinggi, handak manjalang Padang Gaduik, sinan balabuah kapa tabang. Kasiah Tuan lah denai uji, bak cando ambun di ateh rumpuik, tibo paneh bagansua hilang. Manolah nilam gadih nan lombang, rupo nan elok ka paminan, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Nyo bulan-bulan nan tarang, nyo bintang-bintang nan janiah, nyo nilam-nilam nan sayang, nyo denai-denai nan kasih. Nak duo pantun sairiang, danga dek nilam sabuah lai. Ayam kulik rambaian taduang, ikua manjalo masuak padi, ambiak tampuruang bari makan. Tujuah daerah dalam kampuang, nilam surang tapatan hati, nan lain buliah diharamkan. Urang Gaduik ka Bukik Tinggi, hari nan sadang pukua 2, mambaok baki jo karanjang. Dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, indak ado urang nan punyo, kasiah nilam ka Tuan surang. Toko kumango di Padang Panjang, nan punyo urang Payokumbuah, urang mambali tiok hari. Jikok nilam sabana sayang, tompangkan denai dalam sanggua, buliah dibaok ka ma pai. Padi sijirak-jirak jintan, padi sipuluik ambiak ka tampang. Jikok itu nan Tuan katokan, jo bulu mato Tuan den baduang. Manolah nilam janyo denai. Kok iyo kaba nan bak kian, lah sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam pamikiran. Di nan sakarang iko kini, dek denai ado nan takana, dek nilam tolong simakkan. Denai mandapek kaba angin, kaba nan datang dari jauah, bahaso nilam lah batunangan jo urang kayo dalam nagari, nan banamo Palimo Gaga. Ondeh Tuan Bujang Baganto, usahlah Tuan pancameh bana. Urang pancameh mati hanyuik, urang panggamang mati jatuah. Nan bak kian usahlah disabuik, janji den arek iman den taguah. Manolah nilam janyo denai. Kok iyo kaba nan bak kian, di badan denai nilam kan tahu, basuo bana bak pantun urang nyo. Rumah gadang di Lubuak Tirih, dulu rancak kini lah rabah. Untuang sapantun biduak tirih, pulau tampak pandayuang patah. Tapi samantang pun baitu, kayu gadang di Singkarak, ureknyo jelo bajelo. Tampek bataduah hujan jo paneh. Nilam sapantun buruang merak, ka diam disangka ameh, janji ka murai kana juo. Ondeh Tuan Bujang Baganto, iyo pulo bak pantun urang. Walau barakik batang pisang, walau upiah jadikan sampan, walau bacarai nyawo jo badan, kasiah denai ka Tuan surang. Manolah nilam janyo denai. Mandanga kaba nan bak kian, lah sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam pamikiran. Kini baitu melah lai, denai nak pai manyabik rumpuik, denai bajalan di ka lai. Jikok baitu kato Tuan, denai lapeh jo hati sanang, bajalan Tuan hanyo lai. Diak kanduang si Reno Nilam. Lah panek denai dek mancari. Ilia kampuang mudiak kampuang. Bukik tinggi lah denai daki. Lurah dalam lah den turuni. Bak aia pincuran tabik. Bak aua pincuran manjulai. Di siko Nilam mah kironyo. Ondeh Tuan Panglimo Gagah, tasirok darah di dado, tapacak paluah badan diri. Apo ko sabab jo karanonyo, mangko Tuan datang kamari? Kok dicaliak-caliak bana, bak Tuanku Lareh pulang kumisi. Kok diliek-liek bana, alangkah malu badan diri. Sabab Nilam bakato baitu, Nilam nan sorang padusi di siko. Diak kanduang si Nilam, usah adiak baduto juo. Angin indak, karisik indak, Di siko bak bunyi urang barundiang, di ma nyo urang surang lai? Andeh Tuan Panglimo Gagah, usah Tuan tuduah mancaco. Denai nan sorang sajak tadi, indak ado kawan sarato taman, indak kok Tuan salah danga, malam jo punai basautan. Dek kanduang balahan diri, timpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, paminak. Bukan kamari-kamari sajo Nilam, kinari nak rang Padang. Bukan denai kamari-kamari sajo Nilam, gadang mukasuik ka denai talang. Nak duo pantun sairiang, danga dek Nilam sabuah lai. Singkarak batuah rang Tarah, rang Tarah ateh tapi daun. Buruang lah tampak ka denai gatah, jinak lah ka tangan balun. Dikarek batuang rang Tarah, ditareh sampai ka pucuaknyo. Jikok buruang ka tuan gatah, buruang alah ado urang nan punyo. Dek kanduang si Reno Nilam, nak urang Koto Malanca, nan barumah di Pariaman. Kandak den Panglimo Gagah, pantang tambek kaki. Andeh Tuan Panglimo Gagah, heran denai bukan kapalang, manga kok Tuan bangih bana. Sirawik tajam sabalah, talang di rimbo urang laduangkan, di dahan buruang kanai gatah, manga kok Tuan manangguangkan. Dek kanduang si Reno Nilam, indak ko Nilam dapek kaba, bahasonyo Nilam lah ranai pinang, ka mamak Nilam pancukupannyo, tunggu tigo sajalangan, di bulan datang ka baraleknyo. Sungguah samantang pun baitu, danga dek Nilam sabuah lai. Urang mamikek jo balan mau, kanai kapitiang jo sirangkak. Urang mamikek jo balan mau, denai mamikek jo ameh perak. Andeh Tuan Panglimo Gagah, iyo pulo bak pantun urang. Anak urang Tanjuang Barulak, barulak barulai pulo. Tuan mamikek jo ameh perak, balam nak iyo suaso. Dek kanduang si Reno Nilam, usah disingguang karato mamiang denai. Indak ko Nilam dapek kaba, bahasonyo Nilam lah ranai pinang, ka mamak Nilam pancukupannyo, tunggu tigo sajarangan, di bulan datang ka baraleknyo. Denai indak namuah kanai bakcando nangko, den bari kaba mamak si Nilam, tangguang risiko dek Nilam surang. Anak bin cacak, anak bin cacau, anak singiang-ngiang rimbo, anak bin katak kambiang utan. Den bari kaba mamak si Nilam, tangguang risiko dek Nilam surang, den bajalan hanyo lai. Babaralih sinan juo alih. Aci Menan wo jo Poti Reno Nilam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sia tu? Mamak. Oh, Mamak. Masuaklah, Mak. Manolah Cik Menan mamak denai, tasirok darah di dado, tapacak paluah badan diri. Apo ko kaba jo barito, mangko mamak datang kamari? Kamanakan mamak si Reno Nilam. Litak ka tampek mintak nasi, auih ka tampek mintak minum. Katantangan mamak datang kamari, mamak mandapek kato sadiah, kato dibawo angin lalu, Antah iyo, antah indak, Panglimo Gagah datang ka Mamak, utang di Mamak manyampaikan. Ondeh Mamak janyo denai, tampek baiyo jo batido, tampek mangadu siang jo pagi. Jikok itu nan Mamak katokan, indak ado salah jo saseknyo, itulah kato nan sabananyo. Danga dek Mamak Nilam katokan. Wakatu Nilam di tapian, sadang manyasah baju jo kain, tibo Panglimo Gagah maso itu, inyo nan datang berang-berang, dikatokan kabake Nilam, bahaso Nilam alah batunangan jo Tuan Panglimo Gagah. Bakeh Nilam ka makan Mamak, ka tantangan diri Panglimo Gagah, iyo sipeknyo caro itu. Indak pandai basilunak, indak pandai basimanih. Tapi Panglimo Gagah atinyo elok, Mamak lah tahu salamo nangko. Tapi samantang pun baitu, indak patuik inyo bakato baitu, sabab denai ko anak gadih. Keno Nilam janyo Mamak, usah itu kito rantang. Kok dirantang namonyo panjang, elok diputa namonyo singkek, kito ambiak sajo nan paguno. Dek Nilam cubo danga. Iyo di pakan nan dahulu, Panglimo Gagah datang ka Mamak. Inyo mintak dipanangkan ka kamanakan denai si Reno Nilam. Baa pikiran ati Nilam? Ondeh Mamak janyo denai, jikok Tuan Panglimo Gagah, denai tak suko agak samiang juo. Urang lingkareh dalam nagari, urang mamakan masak matah, bajutan di hati, karajo di mato urang. Den ndak takuik dek bagak urang, den ndak harok dek kayo urang, den tak suko saketek juo. Reno Nilam janyo Mamak, usah muluik talompek-lompek, usah kato tadorong-dorong. Dek Nilam cubo dangakan, Mamak bautang sapanjang taun, utang sapacik gak saganggam, utang sameh 50 tail. Kok indak Nilam Mamak rujukan, jo apo utang ka Mamak bayia? Ondeh Mamak janyo denai, urang nan arih bijaksano. Utang Mamak bayia dek Mamak, utang Nilam, Nilam nan punyo. Wai Nilam! Usah maino-ino urang, usah mancaci-caci urang. Lauik sati rantau batuah, urang dunia banyak kiramaik. Kok ndak namuah manuruik parentah denai, carilah Mamak. Ampun, Mak. Kamanakan cilako, indak lai guno. Manolah Tuan Bujang Baganto, lah panek denai dek mancari, masuak kampuang kalua kampuang, masuak parak kalua parak, kini ko baru kito batamu. Manolah Nilam janyo denai. Tasirok darah di dado, tapacak paluah badan diri. Apo ko sabab karanonyo, nangkonyo Nilam datang kamari? Ondeh Tuan Bujang Baganto, tampek baiyo jo batido, tampek mangadu siang jo pagi. Mangkonyo denai datang kamari, puruak untuang badan diri. Manolah Nilam janyo denai. Apo garangan nan tajadi, dek Nilam tolong sampaikan, buliah nak sanang dalam hati. Jikok indak ado tampuo, indak tampuo basarang ranai. Malang bana untuang badan denai ko, handak ka tabang sayok bagatah. Usah Nilam bahandai juo, panik denai mamikiakan. Sampaikan sajo baritonyo, buliah nak sanang paratian. Ondeh Tuan Bujang Baganto, danga dek Tuan Nilam katokan. Di hari nan kapatang, mamak mananti di ateh rumah, barundiang maso itu. Di Dikatokan kabake Nilam, bahaso Nilam alah batunangan jo Tuan Panglimo Gaga. Manolah Nilam janyo denai. Kok iyo kaba nan bak kian, ka baa pulo janyo denai. Waktu tinggal 5 menit lagi. Basuo bana bak pantun urang tu. Manolah Nilam janyo denai. Kok iyo kaba nan bak kian, ka baa pulo janyo denai. Basuo bana bak pantun urang tu. Puyuah nak urang Koto Nopan, bawok mamikek malah dahulu. Guruah kok tak jadi ujan, ijo langik dapek malu. Tapi samantang pun baitu, tantangan kato mamak, Nilam tulak, Nilam tulak mantah-mantah. Nilam katokan kabake mamak, bahaso Nilam alah batunangan jo diri Tuan. Mamak berang indak kapalang, mahariak mahantam lantai, sampai kalua kato-kato. Bahaso mamak indak ka bakamanakan ka diri Nilam. Manolah Nilam janyo denai. Kok iyo kaba nan bak kian, ka baa pulo janyo denai. Basuo bana bak pantun urang tu. Puyuah nak urang Koto Nopan, bawok mamikek malah dahulu. Guruah kok tak jadi ujan, bumi jo langik dapek malu. Tadi sapuluah elok ka tapai, dibaok urang ka Pitalang. Kasiah ka Tuan kok indak sampai, bialah mati bakalang tanah. Manolah Nilam janyo denai. Mandanga kato nan bak kian, lah sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam pamikiran. Putiah kapeh lah dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Kini baitu melah lai. Kapalang basah bialah mandi, mandi di lereng Bukik Brukuih, mandi bagusuak daun pandan. Eloklah kito samo pai, etan ka ranah Rangkiang Luluih, di sinan kasiah kito sampaikan. Andeh Tuan Bujang Baganto, iyo pulo bak pantun urang. Pado mananam lobak lambau, eloklah sawik ditugakan. Pado manahan hati risau, eloklah nagari ditinggakan. Di sinan mangkonyo sanang, bajalan kito hanyo lai. Ampun baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo. Jari sapuluah nan kami susun, rila jo maaf kami pinto kabake sanak kasadonyo deh. Nah, itulah penampilan dari grup Randai Garuda Minang. Beri tepuk tangan yang meriah. Terima kasih atas segala perhatiannya. Kita sementara menunggu hasil dari keputusan juri.